Эрне вӗҫленсе пынӑ май иртнӗ кунсенчи паллӑ пулӑмсем патне таврӑнатпӑр паян. Кӗҫнерникун Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ҫӗнелнӗ йышӗн пӗрремӗш ларӑвӗ иртрӗ. Правительство чӑнах та тӗпрен ҫӗнелчӗ. Министрсене илес пулсан унчченхи йышран пурӗ те тӑваттӑшӗ кӑна хӑйсен пуканне упраса хӑварчӗҫ. Ятран асӑнсан вӗрентӳ министрӗ Сергей Кудряшов, ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов, физкультурӑпа спорт министрӗ Михаил Богаратов тата информаци политикин министрӗ Михаил Анисимов. Вӗсем те ыттисем пекех министр тивӗҫӗсене пурнӑҫласа пыракансем шутланаҫҫӗ. Ҫӗнелнӗ правительствӑн пӗрремӗш ларӑвӗнчен Алина Сусметова хыпарлать. Хальлӗхе министрсене ҫирӗплетмен-ха. Апла пулин те туллин ӗҫлесе ыйтусене татса памаллине палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Федерацин 67 проектӗнчен 52-шӗ Чӑвашра пурнӑҫланать. Вӗсен пӗтӗмлетӗвне халӑхӑн цифра урлӑ мар, курӑмлӑ ӗҫсем витӗр курмалла. Ҫӗкленӗ шкул, сарнӑ ҫул, юсанӑ ҫурт. Ҫаксене ҫынсем хӑйсем пахаламаллине каларӗ республика ертӳҫи. Олег Алексеевич ҫак кунсенче вӑл Мускавра Раҫҫейӗн промышленноҫпа суту-илӳ министрӗпе Денис Мантуровпа тӗл пулни пирки пӗлтерчӗ. Ҫитес вӑхӑтра республикӑна хушма укҫа миллиард тенкӗ майлӑ килмелле. Ларура нумай хутлӑ ҫуртсене тӗпрен юсанӑ чухне республика программинчи нухрата регионти оператор мӗн чухлӗ тӑкаклама пултарни пирки калаҫрӗҫ. Пӗлтӗр расхутламан укҫана шута илсен кӑҫал миллиард ҫурӑ тенкӗ тӗп юсав ирттерме ярӗҫ. Ку ҫул 281 ҫурт ҫӗнелмелле. Ытти нухрат пӗлтӗр пуҫланӑ ӗҫсене вӗҫлеме каймалла. Ӗҫ министерстви иртнӗ ҫулхи тӑватӑ кварталти пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене чакарма сӗнет. Ку хисепе кура пособисемпе субсидисем палӑртнӑ чухне шута илеҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ку улшӑнӑва хирӗҫлерӗ. Малашне те статистика комитечӗ хаксем чакнине ҫирӗплетсен те пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене чакармастпӑр терӗ. Унсӑр пуҫне ҫак ҫӑмӑллӑхсене илме тӑратмалли йӗркене улӑштарма сӗнчӗ. Хутсене хальхи пек виҫӗ уйӑхра пӗрре мар, ҫур ҫулта пӗрре тӑратмалла пулӗ. Каларӑмӑр ӗнтӗ, Олег Николаев ҫак эрнере Мускавра ӗҫлӗ ҫулҫӳревре пулчӗ. Шӗкӗр хулара вӑл ҫавӑн пекех Раҫҫей Федерацийӗн Федераци Канашӗн пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗпе Николай Федоровпа тата Патшалӑх Думин финанс рынокӗн ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен комитечӗн ертӳҫипе Анатолий Аксаковпа тӗл пулчӗ. Виҫӗ енлӗ ӗҫлӗ канашлура республика умӗнче тӑракан пысӑк пӗлтерӗшлӗ тӗллевсене татса парас ыйтусем тавра пулчӗ калаҫу. Ҫакна та палӑртса хӑварар, иртнӗ вунӑ ҫулта ҫакнашкал шайри тӗлпулусем пулманччӗ-ха. Чӑваш Еншӗн халӑхшӑн усӑллӑ йышӑнусем тӑвас тесе малашне те пӗр-пӗрне шанса, пулӑшса ӗҫлӗпӗр, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тӗлпулӑва пӗтӗмлетсе. Чӑваш Республикинче малашне экономикӑн аслӑ канашӗ пулӗ. Ӑна Патшалӑх Думин финанс ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен комитечӗн ертӳҫи Анатолий Аксаков йӗркелесе пырӗ. Унта влаҫра, наукӑпа бизнесра тата ытти тытӑмра тӑрӑшакансем кӗмелле. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тума май паракан инноваци проекчӗсем пуҫармалла. Ҫакӑ тӗп тӗллев пулмаллине каларӗҫ пухӑннисем. Ку таранччен кӳршӗллӗ регионсем пирӗн тӑрӑхран тухнӑ усламҫӑсене илӗртсе хӑйсен тӑрӑхне илсе кайнӑ тӗслӗх те час-часах пулнӑ. Экономикӑн аслӑ канашӗ вара вӗсен ыйтӑвӗсемпе тимлесе хӑйсен ӗҫне пуҫаракансене пӗрлештерсе тӑрӗ. Вӗсемшӗн сӗнӳ-канаш ыйтмалли, хӑйсен шухӑшне влаҫ патне ҫитермелли лаптӑк пулса тӑрӗ. Пухӑннисем каланӑ тӑрӑх, усламҫӑсенчен сӗнӳсем килме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Мускавра ҫак эрнере тӗнче шайӗнчи Продэкспо курав ӗҫлерӗ. Кӑҫалхипе 27-мӗш хут иртекен тӗлпулӑва 70 ҫӗршыв хутшӑнчӗ. Чӑваш Енри апат-ҫимӗҫ хатӗрлекен пӗрлешӳсем ку хутӗнче Раҫҫейри регионсен пӗрлехи лапамӗнче вырнаҫрӗҫ. Тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчен килсе ҫитнӗ 2600 компани. Пӗлтӗрхинчен 200 ытларах. Пӗрремӗш хут хутшӑнакансем те чылайӑн. Ҫӗнӗ хӑнасем хӑйсен апат-ҫимӗҫне Раҫҫейре ытларах сутас ӗмӗтлӗ. Пирӗннисен те ҫак тӗллевех. Чӑваш Республикинчи аван аталаннӑ пӗрлешӳсем аш-какайран хатӗрленӗ апат, сӗт-ҫу, пылак ҫимӗҫ, шерпетпе эрех-сӑра сӗнеҫҫӗ. Сӑмах май каласан, эрех таврашӗпе паллаштаракан курав лапамӗ чи пысӑккисенчен пӗри кунта. Хӗрӗхе яхӑн ҫӗршыв илсе килнӗ хӑйӗн кучченеҫне. Ҫав вӑхӑтрах калаҫу кунта эпир хамӑр конкуренцине те куратпӑр. Вӗсен продукцисене, вӗсем кӑларакан таварсемпе паллашатпӑр. Ҫавна каласшӑн паянхи кун Чӑваш Республикинче кӑларакан тавар шучӗпе, хакӗпе тесе каласшӑн ӗнтӗ, хӑйӗн качествисемпе килӗштермелле тесе каласшӑн. Ҫавӑнпа та вот шанӑҫсем пур, ӗмӗтсем пур. Пирӗн малалла та ҫак енпе ӗҫлемелле. Ҫак ҫак выставкӑсенчен лайӑххисене хамӑр пата илсе каймалла и хамӑр патӑрта ҫак производствӑра вӗсене пурнӑҫа кӗртмелле. Чӑваш. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх таварӗ туса илекенсемпе ӑна тирпейлекенсем иртнӗ ҫулсенче урӑх ҫӗршывсемпе ытларах та ытларах хутшӑнма пуҫларӗҫ. Калӑпӑр, чӑвашсен канфет премӗкне тӗрлӗ ҫӗрте хапӑлласах туянаҫҫӗ. Китайра уйрӑмах кӑмӑллаҫҫӗ-мӗн ӑна. Ытти ӗҫме-ҫиме те илӗртет чикӗ леш енне. Чӑваш Республикин аталану хӑвӑртлӑхне ӳстермелли программӑра та урӑх ҫӗршывсемпе суту-илӳ тӑвассине пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Патшалӑх та малашне ял хуҫалӑхне ытларах та ытларах пулӑшӗ. Чӑваш Енре 30 пин ытла гектар ял хуҫалӑх ҫӗрӗ усӑ курӑнмасть. Кӑҫал ҫакӑн ҫуррине ӗҫе кӗртме палӑртаҫҫӗ. Паян пур хуҫалӑхра та акана хатӗрленеҫҫӗ. Ҫак тата ытти ыйтӑва правительство ҫуртӗнчи канашлура сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Енре 548 пин гектар ҫинчен тыр-пул пухса илме палӑртаҫҫӗ. Лаптӑк пӗлтӗрхинчен 7 пин гектар ытларах. Кӗрхисене планпа 80 пин гектар ҫинче акма палӑртнӑ пулсан, ӑна ирттерсе 93 пин ытла гектара ҫитернӗ. Ҫанталӑк пӗр сивӗтет, пӗр ӑшӑтать. Ҫакӑ хӑрушлӑх та кӑларса тӑратма пултарать. Раҫҫейри ял хуҫалӑх центрӗн республикӑри ӗҫченӗсем кӗрхисен пахалӑхне пӑхсах тӑраҫҫӗ. Нумай пулмасть иртнӗ тӗрӗслев акнин 60% лайӑх хӗл каҫнине ҫирӗплетнӗ. Тепӗр тӗрӗслев нарӑс уйӑхӗн вӗҫӗнче пулмалла. Халӗ пур хуҫалӑхра та ҫуракине хатӗрленеҫҫӗ. Техника юсаҫҫӗ, вӑрлӑх хатӗрлеҫҫӗ. Районсенче ҫуркунне 300 пин ытла гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культура акма палӑртаҫҫӗ. Вӑрлӑх ҫителӗклӗ. 10 пин тоннине сутлӑха кӑларнӑ, вӗсенчен 8 пине яхӑн тонна элитӑллӑ. Ларура хускатнӑ тепӗр ыйту – пӗрремӗш класа каякан ачасене электронлӑ майпа ҫырӑнтарасси. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, 17 пин ача пӗрремӗш хут парта хушшине лармалла. Пур хулапа районта та документсене йышӑнма пуҫланӑ ӗнтӗ. Юлашки ҫулсенче шкула кайма электронлӑ майпа ҫырӑнаҫҫӗ. Ҫакӑ черетрен хӑтӑлма май парать. Чӑваш Ен тӗп хулинче пӗрремӗш класа 7400 ача каймалла. 1, 9, 59, 61, 53, 56 шкулсенче вӗренес текенсем йышлӑ. Электронлӑ майпа Шупашкарта 5400 ытла, районсенче 3000 ытла заявлени йышӑннӑ. Пухӑннисем кӑҫал саккуна ҫӗнӗлӗхсем кӗртнине те аса илтерчӗҫ. Пӗртӑвансенчен асли ӑҫта ҫӳрет, кӗҫӗннине те ҫавӑнтах йышӑнмалла. Ку улшӑну ача садне тата пуҫламӑш классене ҫӳрекенсене пырса тивет. Ытларикун Шупашкарта Раҫҫей Федерацийӗн промышленноҫ тата суту-илӳ министрӗн ҫумӗ Михаил Иванов пулчӗ. Республика паян ҫӗнӗрен вӑй илме пуҫланине каларӗ вӑл. Промышленность производствин индексӗ иртнӗ ҫул 104%-па танлашнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ҫӗршывра вӑл 102,4% ҫеҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев малашне тӗрлӗ шайри бизнеса ҫыхӑнтарса ӗҫлес тӗллевлине палӑртрӗ. Пысӑк предприятисем те хӑш-пӗр ӗҫе пӗчӗк бизнеса шанма хатӗр. Раҫҫей Федерацийӗн промышленность тата суту-илӳ министрӗн ҫумӗ Михаил Иванов ӑнӑҫлӑ проектсене пурнӑҫлама Раҫҫей министерстви пулӑшма хатӗррине палӑртрӗ. Раҫҫей Федерацийӗн промышленность тата суту-илӳ министрӗн ҫумӗ Михаил Иванов Чӑваш Енри предприятисене те ҫитсе курчӗ. Чӑн малтанах вӑл тӗп хулари электроаппарат завочӗн ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. Чӑваш Республикин электроаппарат завочӗн Раҫҫейри электротехника енне аталантарас ӗҫре тӳпи пысӑк. Михаил Иванов цехсенче пулса кунта туса кӑларакан электрооборудованине тишкерчӗ, вӗсен пахалӑхне палӑртрӗ. Электротехника отрасльне малалла аталантарасси пирки вара канашлура калаҫрӗҫ. Унта Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин финанс рынокӗн комитечӗн председателӗ Анатолий Аксаков тата Чӑваш Енри электрокластер предприятийӗсен пайташӗсем хутшӑнчӗҫ. Олег Николаев республикӑри электрооборудовани хатӗрлекен предприятисене аталантарсах пырас шутлине палӑртрӗ. Михаил Иванов Шупашкарти электроаппарат завочӗн ытти предприятисен производство тухӑҫлӑхне ӳстерессипе, продукци рынокне анлӑлатассипе сӗнӳсем пуҫтарса министерствӑна ҫитерме ыйтрӗ. Технологисем аталаннӑ тапхӑрта интернет уҫлӑхӗнче те тӗрлӗ патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗсене илме пулать. Ҫавӑн пекех тухтӑрсем патне ҫырӑнма та ансат та меллӗ. Анчах та электронлӑ регистратурӑпа усӑ курма хӑнӑхнисене пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пулассине Маргарита Мельникова корреспондент пӗлет. Тухтӑр патне ҫырӑнас тесен малашне патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталне кӗме тивӗ. Ҫакӑн пирки Чӑваш Ен Сывлӑх сыхлав министерствин медицинӑн информаципе аналитика центрӗн ертӳҫи Александр Родионов журналистсемпе тӗл пулнӑ май хыпарларӗ. Асӑннӑ портал урлӑ малтан та ҫырӑнма пулнӑ-ха. Анчах та статистика палӑртнӑ тӑрӑх, компьютер, планшет, телефон урлӑ интернета кӗрекенсенчен чылайӑшӗ хӑнӑхнӑ йӑлапа республикӑра йӗркеленӗ электрон регистратурӑпа усӑ курнӑ. Малашне вара электрон регистратура урлӑ ҫырӑнма май пулмӗ. Вӑхӑт. Вӑхӑтлӑха унпа тӳлевлӗ тухтӑр патне лекес текенсем усӑ курма пултарӗҫ. Палӑртса хӑвармалла, сыватмӑшсенчи регистратурӑсем урлӑ, Шупашкар хулинче вара колл-центрсем урлӑ ҫырӑнмалли майсем сыхланса юлӗҫ. Ҫавӑнпа та интернетпа усӑ курманнисем те тухтӑр патне лекмесӗр юлмӗҫ. Медицина тытӑмӗ интернетпа ҫыхӑнни тухтӑрсен ӗҫне те ҫӑмӑллӑх кӳрет. Чирленисене те пӗр тухтӑр патӗнчен теприн патне ҫӳрессинчен хӑтарӗ. Пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пирӗн тата ҫӗнӗлӗхсем пулаҫҫӗ. Телемедицина майӗпе районти тухтӑрсем республика тухтӑрӗсемпе ҫыхӑнма пултараҫҫӗ. Хулари тухтӑрсем пациентсене канаш параҫҫӗ, лечени методӗсене тӗрӗс-тӗкел тӑваҫҫӗ. Ҫапла пирӗн пациентсем хӑйсен вӑхӑтне перекетлеҫҫӗ, хулана каймалла мар, малалла медицина докуменчӗсем электронна базӑра пулаҫҫӗ. Наци проекчӗсен пархатарӗ кулленхи пурнӑҫра та палӑрать. Калӑпӑр, вӑл пулӑшнипе сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗ ҫӗнӗ хатӗрсемпе пуянланса пырать. Сфигмометр. Ҫак оборудование пирӗн республикӑна пӗрремӗш хут илсе килнӗ. Малашне унпа усӑ курса чӗре чирӗсене анлӑрах тишкерме пулӗ. Мускавран килнӗ специалист Шупашкарти кардиологи диспансерӗнчи тухтӑрсене унпа мӗнле усӑ курмаллине вӗрентрӗ. Ҫӗнӗ йышши хатӗр чӗрепе аптракан ҫынна кашни самантра сӑнаса тӑма, вӑхӑтра кирлӗ пулӑшу кӳме, чылай чухне пурнӑҫа ҫӑлса хӑварма та май парӗ. Вӑл юн тымарӗсене тӗпрен тишкерме пулӑшӗ тесе палӑртать Мускавран килнӗ медицина ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ Светлана Иванова профессор. Ҫавӑнпа та кунти тухтӑрсем ҫителӗклӗ пӗлӳ пухса ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ йышши хатӗре хута ярас тӗллевлӗ. Республикӑри кардиологи центрӗ хальхи пурнӑҫпа килӗшӳллӗн ӗҫлесе пырать. Ҫакна кунта сипленме килекенсем те туяҫҫӗ. Петр Степанов центра Каҫал тӑрӑхӗнчен сывлӑхне сӑнаса тӑма ҫулталӑкне темиҫе хут та килсе каять. Ҫакӑнта хамӑрӑн республикӑри, все-таки вӑл пирӗн хамӑр республикӑри питӗ пысӑк кардиологи центрӗ. Сахал мар иртнӗ пулин те ҫынсем те кунта питӗ лайӑх сиплеҫҫӗ. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ оборудованисем илсе килсех тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ман хама та питӗ кӑмӑллӑ ҫакӑнта килсе сипленсе каймашкӑн. Чӗре сывлӑхне упранни ҫыннӑн кун-ҫулне тӑсма май парать. Кардиологи диспансерӗнче вара ҫакӑн валли пӗтӗм майсем туса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ оборудовани вара сиплев шайне ӳстерессе палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Пӗтӗм тӗнче шайӗнчи Ҫӗнтерӳ урокӗсем конкурса Чӑваш Енрен 62 вӗрентекен хутшӑннӑ. Хӑйсен ӗҫӗсемпе вӗсем ҫамрӑк ӑрӑва Аслӑ вӑрҫӑ тата Аслӑ Ҫӗнтерӳ ҫинчен тӗплӗн каласа параҫҫӗ. Йӗпреҫ районӗнчи Буинск шкулӗнчи Надежда Сарри вӗрентекенӗн социаллӑ проекчӗ чи лайӑххисен шутӗнче. Шкул ачисемпе пӗрле паттӑрлӑх урокне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Вӑрҫӑпа тыл паттӑрӗсене асра тытасси пирӗн тивӗҫ, теҫҫӗ Йӗпреҫ районӗнчи Буинск шкулӗнчи ҫамрӑк тӗпчевҫӗсем. Вӗсем мӗн ачаран вӑрҫӑ ахрӑмне ӑнланса ҫӗнтерӳ хакне туса ҫитӗнни савӑнтарать. Надежда Сарри вӗрентекенӗн социаллӑ проектне те шкул ачисем кӑсӑклансах хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем вӑрҫӑра кӗрешнӗ паттӑрсен кун-ҫулне тӗпчеҫҫӗ. Асӑннӑ отрядпа саперсен 39-мӗш батальонӗ пулнӑ вырӑнта шырав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Ку проектпа ачасем питӗ интересленеҫҫӗ. Нумай пулмасть эпир Ҫӗмӗрлере шырав ӗҫӗсенче пултӑмӑр. Ку проектпа кӑна эпӗ ҫырлахасшӑн мар. Эп тата малалла проектсенче хутшӑнасшӑн. Проекта хутшӑнакансем 13-17 ҫулти ачасем. Вӗсем вӑрҫӑ ачисемпе ветерансем патне тӑтӑшах тухса ҫӳреҫҫӗ. Аслисен аса илӗвӗсене ҫырса илеҫҫӗ. Вӑрҫӑ ҫулӗнчи япаласене пухса шкул музейне пуянлатаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хӑйсен тӑванӗсен паттӑрлӑхӗ ҫинчен, вӗсем ҫапӑҫнӑ вырӑнсем пирки те пӗлеҫҫӗ. Ҫак проект вӑрҫӑ ҫинче ытларах пӗлме пулӑшать. Проектпа ӗҫленӗ чух эпӗ хамӑн асатте Амирханов Харис вӑрҫӑра ҫапӑҫни ҫинчен пӗлтӗм. Ун ҫинчен кунта информаци пур. Надежда Сарри вӗрентекенӗн проекчӗ салтаксен паттӑрлӑхне халӑх асӗнче хӑварма пулӑшать. Пӗтӗм тӗнче шайӗнчи Ҫӗнтерӳ урокӗсем конкурса хутшӑнса палӑрма пултарни вара ӑна ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫа кӗртме хавхалантарать. Шупашкарти шкулсенче 60 ытла ыркӑмӑллӑх ушкӑнӗ ӗҫлет. Вӗсем Ҫӗнтерӳ кунӗччен 75 ырӑ ӗҫ юхӑма хутшӑнаҫҫӗ. Тӗп хулари 48-мӗш шкулта вӗренекенсем хальхинче Юрий Бурдин ветеран патӗнче пулчӗҫ. Ачасем ватӑ ҫынна апат-ҫимӗҫ, хаҫат-журнал илсе килсе пачӗҫ. Вӗсен ырӑлӑхне палӑртса ветеран хӑйӗн пирки каласа пама пуҫларӗ. Ара, шкулта хӑйсен хаҫат тухса тӑрать. Унта кашни номертех пӗр-пӗр ветеран пирки ҫырса кӑтартаҫҫӗ. Юнашар ларса калаҫмасӑр вӗсем пирки мӗнле каласа парӑн? Юрий Валентиновичӑн ачалӑхӗ вӑрҫӑ вӑхӑтне лекнӗ. Мӗн пӗчӗкренех хӑйӗн пурнӑҫне тинӗспе ҫыхӑнтарма шухӑшланӑскер шыв айӗн ишекен карап ҫинче хӗсметре тӑрать. Малалла та ҫарпа тинӗс флотӗнче юлать. Хальхи карапсенче пурӑнма пулать. Кашни валли уйрӑм каюта. Эпир вӗреннӗ тапхӑрта торпеда ҫинче ҫывӑрнӑ. Аса илӳ ҫӑмхине тӑсать сакӑр теҫеткепе пыракан капитан. Кашни хускалмассерен ветеран кӑкӑрӗ ҫинчи медальсем шӑнкӑртатаҫҫӗ. Ачасем хӑшӗ сирӗншӗн чи пахи тесе ыйтсан Юрий Бурдин хӗсмете пӗр кӑлтӑксӑр ирттернӗшӗн тесе пӗлтерчӗ. Вунӑ ҫул айӑпа кӗмесӗр ҫарта пулсан виҫҫӗмӗш степеньлине параҫҫӗ-мӗн. 15 ҫулшӑн иккӗмӗш, 25 ҫулшӑн пӗрремӗш степеньли лекет. Юрий Валентиновичӑн вӗсем пурте пур. Медальсен йышӗнче ӗҫри хастарлӑхшӑн та курӑнать. Вӑл тӑххӑрмӗш класра вӗреннӗ чухнех транспортпа ҫӳреме ирӗк илнӗ. Вырма вӑхӑтӗнче комбайнсем патӗнчен Шельда хулине тырӑ турттарнӑшӑн панӑ ку наградӑна. Халӗ ветеран пушӑ вӑхӑтра машинӑсен кӳлепине пухать. Акӑ, ЗИС маркӑллине ҫур ҫул пуҫтарнӑ. Победӑна ҫулталӑк ҫурӑ. Кӗвӗ тӗнчи те илӗртет ӑна. Бетховен сонатине хӑй тӗллӗн калама вӗреннӗ. Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял Покровски шкулӗнчен ылтӑн медальпе вӗренсе тухнӑ Ваня Кириллов Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалласа тӑван тӑрӑха пысӑк парне тума шутланӑ. Каччӑ шкул стени ҫине вӑрҫӑ ҫулӗнчи паллӑ пулӑма сӑнарланӑ. Унӑн пултарулӑхӗпе Юлия Адюкова корреспондент паллаштарать. Кашни ҫын хӑй хыҫҫӑн ырӑ йӗр хӑвармалла тесе шутлать Ҫӗньял Покровски ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, хальхи вӑхӑтра Хусанти архитектурӑпа строительство университетӗнче вӗренекен Ваня Кириллов. Ӳнер тӗнчине кӑмӑллакан каччӑ шкул стени ҫине вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи паллӑ пулӑма, Совет Союзӗн салтакӗсем Рейхстаг ҫине Ҫӗнтерӳ ялавне ҫӗкленӗ саманта сӑнарлама шухӑшланӑ. Ҫак ӳкерчӗк ҫамрӑк ӑрӑва Ҫӗнтерӳ хакне туйса ҫитӗнме, патриотлӑх туйӑмне ҫӗклеме пулӑшасса шанать вӑл. Эпи курса ачасем тӗрлӗ классенчен те тӑрса пӑхаҫҫӗ, килӗшет вӗсене. Мана вӑл, конечно, савӑнтарать. Ачасене те интереслӗ пулать. Хам енчен мӗне те пулин вӗрентсе паратӑп пуль тесе шутлатӑп. Ваня кунта икӗ эрне ӗҫленӗ. Ҫӗньял Покровски шкулӗнче пӗлӳ илекенсем те, вӗрентекенсем те ҫак парнене хавас. Эпир ӗнтӗ ҫак хамӑрӑн шкул музейне содержани тӑрӑхӗнчен илсессӗн, ну, лайӑх тесе шутлатпӑр. Кӑҫал ӗнтӗ пирӗн нимӗҫ фашисчӗсене ҫапса аркатнӑранпа 75 ҫул ҫитнине пӗр паллӑ тӑватпӑр. Вот ҫак экспонатсене пуянлатма тӑрӑшатпӑр. Пирӗн пӗлтӗрхи выпускник Ваня Кириллов пирӗн шкула кӑна та мар, ҫак Ҫӗньял Покровски тӑрӑхӗнче пурӑнакан ҫынсем валли ҫавӑн пек чаплӑ парне туса пачӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ уявне халалланӑ стена ҫывӑхӗнче малашне вӑрҫӑпа ҫыхӑннӑ тӗрлӗ мероприяти, асӑну каҫӗсем иртӗҫ. Автомат салатса пухмалла, унӑн магазинне тултармалла, турник ҫинче туртӑнмалла тата ытти те, тата ытти те. Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкасси шкулӗнчи ҫамрӑк армеецсен турнирӗ иртрӗ. Унта районти 12 шкул хутшӑнчӗ. Ачасен пултарулӑхне Алексей Зотиков корреспондент сӑнарӗ. Чӑрӑшкасси шкулӗнче 8-мӗш класра вӗренекен Юрий Николаев турнира 4-мӗш хут хутшӑнать. Автомат салатса пуҫтарасси маншӑн чи ҫӑмӑлли, пӗлтерет ҫамрӑк армеец. Ҫак ӑсталӑха вӑл 3-мӗш класрах алла илнӗ. Ку ӗҫе вӑл хальхинче 20 секундра турӗ. Ӑна ҫитекенни пулмарӗ. Халӗ ҫар академинче вӗренекен икӗ сыпӑкри пиччӗшӗ Юрӑшӑн ырӑ тӗслӗх вырӑнӗнче. Шкул пӗтерсен Юра та ҫак ҫулпа утасшӑн. Эп курсам вӗсем хӑвӑрт тӑваҫҫӗ. Ман ҫавна кура ман хамӑн та уна ҫӗнтерес шухӑш тухса кайрӗ. Эп ҫитӗнсен те ҫӗнтереп, санран лайӑхрах тӑвап. Халӗ эп ӑна ҫӗнтереп. Ун 27 секунд, ман 26 секунд. Юра юлташӗ Денис Иванов турнира 2-мӗш хут хутшӑнать. 11 хутчен туртӑнма пултарчӗ яш каччӑ. Ҫапах та кӑтартӑвӗпе кӑмӑлсӑр юлчӗ. Маншӑн сахалтарах, ман 15 рекорд пулсаччӗ. Ман сахалтарах пулчӗ. Ҫак ӑмӑрту мана волю духа вырӑсла каласассӑн развивать тӑвать. Тата, ну, армине кайсассӑн ҫак пӗтӗм япаласем кирлӗ пулаҫҫӗ ман шутпа. Ачасем тӗплӗн хатӗрленнине палӑртаҫҫӗ тӳресем. Вӗсен ӑсталӑхӗ ҫулсерен ӳссе пынине пӗлтерет тӗп судья Валерий Смирнов. 6 ҫул ҫак тивӗҫе пурнӑҫлать вӑл. Автомат пуҫтарассипе вӑл ҫар ӗҫӗпе пӗрмӗш вырӑн ӗнтӗ ку соревнованисенче. Малтан 30 секундра пуҫтараҫҫӗччӗ, халӗ 22-23 секундсене ҫитме хӑйсен ӑсталӑхне ҫитернӗ. Ҫавӑ пире питӗ савӑнтарать. Ҫамрӑк армеецсен турнирӗ кӑҫал 9-мӗш хут иртет. Малтанах унта Кӑшавӑш шкулӗнче вӗренекенсем ҫеҫ хутшӑннӑ пулсан, тепӗр 2 ҫултанах районти ытти шкулсем те килнӗ. Эпир ҫак мероприятипе ҫамрӑк ачасене кӑтартса хӑварасшӑн, каласа хӑварасшӑн, чтобы вӗсем Тӑван ҫӗршыва кирлӗ пулччӑр тесе, сывлӑхлӑ пулччӑр тесе, и чтобы Тӑван ҫӗршывӑн историне лайӑх пӗлччӗр тесе. Кӑҫал Чӑрӑшкасси тата Мӑнал шкулӗсем ҫӗнтерчӗҫ. Ачасем валли турнирта ятарлӑ курав та йӗркеленӗ. Уйрӑмах вӗренекенсем хӗҫ-пӑшалпа, ҫар машинипе кӑсӑкланчӗҫ. Капмар та илемлӗ ҫурт, меллӗ шкул картишӗ, велосипедсем тӑратмалли лапам, пулас архитекторсем хула таврашне хӑтлӑрах тумалли майсем сӗнеҫҫӗ. Вӗсене курса пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗлӗнчӗ. Пулас архитекторсем юрӑ лапамӗнчен строительство ҫуртне шыв айӗпе кӗпер хывасшӑн. Хӑҫан та пулсан пурнӑҫланӗ-и вӑл? Анчах шӑпах ӗмӗтрен ӗҫ пуҫланать те. Хӑшӗ-пӗри проект шайӗнче ҫеҫ юлать пулсан, теприсем пурнӑҫа та кӗнӗ ӗнтӗ. 4-мӗш курсра ӑс пухакан Анастасия Александрова Ҫӗнӗ хула микрорайонти картишсене хӑтлӑх кӗртессипе проект ҫырнӑ. Вӑл туллин пурнӑҫа кӗрсе пырать. 2-мӗш курсра вӗренекен Иван Трофимов вара хваттер ӑш-чиккине илемлетекен мелсемпе кӑсӑкланать. Халӗ 2-мӗш курс вӗҫнелле эпир ҫӗнӗ проект тума пуҫлапӑр. Ку проект 2 хутлӑ модульный частный пӳртсем пирки пулать. Дизайн ӗҫӗ ҫав тери пысӑк, сарлака, уҫӑмлӑ, туйӑмлӑ сфера. Ҫавӑнпа та студентсем тӗрлӗ-тӗрлӗ ӗҫсене вӗренеҫҫӗ. Вӗсем художество ӗҫӗсене тӗпчеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӳкерсе хунӑ япалана вӗсем материалтан хатӗрлесе ҫынсем валли хитре, майлӑ, усӑллӑ япаласем тума ӑс-хӑват илеҫҫӗ. Кунта вӗрентӳ ӗҫӗсем специалистсен шучӗпе чылайӑшне пурнӑҫа кӗртме те май ҫук пуль. Анчах вӗсен шухӑшне тӗпе хурса архитекторсем малалла аталантарма пултараҫҫӗ. Раҫҫей хастарӗсем конкурс ҫулсерен вӑй илсе пырать. Чӑваш Енрен кӑҫал ҫурма финала 15 ҫын тухнӑ. Финалистсем пуш уйӑхӗнче Сочи хулинче тӗл пулӗҫ. Чӑваш Енрен унта 4 ертӳҫӗ лекме пултарнӑ. Хӑйсен ӗҫне яваплӑха туйса пурнӑҫлакансемпе, малта пулма ӑнтӑлакансемпе, хӑйсен тӗллевӗсем патне ҫирӗп утакансемпе тӗл пулма тӳр килнӗшӗн савӑнатӑп, тесе пӗлтерчӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Ҫавӑн пекех малашлӑхра ҫак конкурсра палӑрнӑ хастар ертӳҫӗсемпе республикӑна тӗрлӗ енӗн аталантарма шаннине асӑнчӗ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫа кӗртес тӗллевпех ятарлӑ хушу та алӑ пусрӗ вӑл. Указпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енре республика шайӗнчи лидерсен конкурсӗ ирттерме палӑртнӑ. Унта хӑйсен ӗҫӗнче палӑрнӑ ертӳҫӗ тивӗҫӗсене 3 ҫултан кая мар пурнӑҫлакан хастарсем хутшӑнӗҫ. Ҫакӑ Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртӑва хатӗрленме ҫӗнӗ майсем уҫса парӗ. Тепӗр ен ҫамрӑк хастарсене ертӳҫӗ пулма ӗмӗтленекен яшсемпе хӗрсене пырса тивӗ. Вӗсемпе экспертсем ӗҫлӗҫ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министерстви те ҫак ыйтупа тимлемелле. Олег Николаев республикӑри общество палатин пайташӗсемпе те тӗл пулчӗ. Услам тӑвассипе ӗҫлемен пӗрлешӳсене те хумхантаракан ыйтусем нумай пулни палӑрчӗ калаҫура. Малтан общество канашӗсем республикӑри министерствӑсем ҫумӗнче ҫеҫ ӗҫленӗ пулсан, халӗ пур муниципалитетра та пур. Ҫакӑ республикӑри общество палатин ӗҫне самай ҫӑмӑллатать. Пӗрле канашласа тӑрӑшнин ҫимӗҫӗ те пур иккен. Раҫҫейри республикӑри общество палати 2 ҫул каялла 22-мӗш вырӑнта пулнӑ пулсан, пӗлтӗр тӳрех 12 картлашка хӑпарнӑ. Паян вӗсене хумхантаракан ыйтусем нумай. Хытӑ каяш ыйтӑвӗ калаҫтарма чарӑнмасть-ха. Халь кал-кал ӗҫлесе кайнӑ полигон хӑҫан та пулин пӗрех тулать. Ҫавна май каллех ҫӗнӗ вырӑн шырамалла, кирлӗ ӗҫсем туса ирттермелле. Апла пулсан кун пирки халех шухӑшламаллине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Общество палатин пайташӗсем паян каяша уйрӑм пухассипе ҫине тӑрса ӗҫлеме сӗнеҫҫӗ. Спиртлӑ хутӑшсем, снюссем сутакан лавккасем ҫумӑр хыҫҫӑнхи кӑмпасем пекех нумайланни пӑшӑрхантарать вӗсене. Хаяр шӗвеке пурӑнакан ҫуртсенчех сутни те йӗркеллӗ пулӑм мар. Ҫын пурнӑҫӗ вӑрӑмтарах пултӑр тесен чи малтанах наркӑмӑшлӑ хутӑшсемпе шӗвексенчен хӑтӑлмалла. Кашни районпах эрех-сӑра сутакан вырӑн миҫе пулнине тата ҫав тӑрӑхра пурӑнакансем пурнӑҫ тӑрӑшне шайлаштарса кӑтартмалла. Ҫакӑн пек. пек ӑнлантарса пани алла черкке тытиччен шухӑшлама хистемелле иккен. Туризм аталанӑвӗн программине йышӑнмалли пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Пухӑннисене Шупашкара Атӑл тӑрӑх карапсемпе килекен туристсен пысӑк пайӗ кунта чарӑннӑ май пирӗн тӗп хулана курма мар, автобуссене тиенсе Йошкар-Олапа паллашма васкани пӑшӑрхантарать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев сӗнӳсене шута илессине каларӗ. Общество палатин пайташӗсене республикӑри услампа ӗҫлемен пӗрлешӳсемпе хастартарах ӗҫлеме чӗнчӗ. Президент гранчӗсен фончӗ ирттерекен конкурссене хутшӑнма, ӗҫ хучӗсене хатӗрлеме пулӑшмаллине аса илтерчӗ. Общество палатин никӗсӗ ҫинче социаллӑ проектсен центрне пуҫарса ямалла. Унта хастар ҫынсен пуҫарӑвӗсене сӳтсе явма меллӗ пулӗ, терӗ вӑл. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулӑпӑр. Республикӑри тӗрлӗ ял-хулари пуҫламӑш классенче вӗренекенсем пӗр-пӗрин хушшинче ӑс-хакӑл шайне тӗрӗслерӗҫ. Ҫак кунсенче вӗсем Шупашкарти вӗренӳ институтӗнче пухӑнчӗҫ. Республикӑри кӗҫӗн классен 25-мӗш ӑс-хакӑл вӑййине кӑҫал та 100 ытла вӗренекен хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем чӑваш чӗлхипе, литература вулавӗпе, тутар чӗлхипе тата тутар литературипе хӑйсен ӑс-хакӑл ҫивӗчлӗхне тӗрӗслерӗҫ. Ыйтӑвӗсем вара тӗрлӗрен: грамматика йӑнӑшӗсене тупмалла, тишкерӳ ӗҫӗ тумалла, текстпа ӗҫлемелле, кӑсӑклӑ ыйтусене хурав памалла. Пирӗн вӗт-ха халь пысӑк задача лартнӑ. Пирӗн тӗнче шайне тухмалла. Апла пулсассӑн ҫак чӗлхесемпе те, тӑван чӗлхепе те тӗнче шайӗнче, тӑван чӗлхене те тӗнче шайӗнче алла илмелле. Республика шайӗнчи ӑс-хакӑл вӑййисене хутшӑнакан тӑрӑшуллӑ арҫын ачасемпе хӗрачасем малтанах шкул, унтан район шайӗнче палӑрнӑ. Ӑмӑртӑва вӗсенчен нумайӑшӗ ҫулталӑк тӑршшӗпе хатӗрленнӗ. Эпӗ Олимпиада валли кашни кун хатӗрлентӗм. Пӗрремӗш кун ваттисен сӑмахӗсене вуларӑм, тепӗр кунне тупмалли юмахсене, тепӗр кун вара ребуссене тума вӗрентӗм. Эпӗ кӑшт хумханатӑп, анчах та ҫак Олимпиадӑра ҫӗнтерме тӑрӑшатӑп. Ҫыннӑн ӑс-тӑнӗпе унӑн тӗнче курӑмне тӑван чӗлхе чун парать. Ҫакӑн евӗр ӑс-хакӑл вӑййисене хутшӑнни ачасен тавракурӑмне анлӑлатать, хастарлӑхпа пуҫарулӑх енӗсемпе пуянлатать, теҫҫӗ вӗрентекенсем. Малтанах ачасене чӑваш халӑх сӑмахлӑхӗпе паллаштаратпӑр, ваттисен сӑмахӗсемпе, халӑх сӑнанисемпе паллаштарса пыратпӑр, хирӗҫ пӗлтерӗшлӗ ҫывӑх пӗлтерӗшлӗ сӑмахсене тӗрлӗрен ребуссем, кроссвордсем ирттеретпӗр. Олимпиадӑсем пулнишӗн хавас эпир те хавас, мӗншӗн тесен ҫак мероприятисем вӗсем чӑвашлӑха упраса хӑварма пулӑшаҫҫӗ. Республикӑри кӗҫӗн классенче вӗренекенсен ӑс-хакӑл вӑййисем тӑван чӗлхесемпе ҫеҫ мар, ытти предметсемпе те иртеҫҫӗ. Мала тухакансене яланхиллех портфолио пухмачне пуянлатакан дипломсемпе хавхалантарӗҫ. Ҫак тата ытти хыпарсемпе эсир наци телекуравӗ ачасем валли хатӗрлекен «Ҫӑлтӑрчӑксем» кӑларӑмра тӗплӗнрех паллашма пултаратӑр. Унӑн ҫӗнӗ кӑларӑмӗ ҫитес тунтикун нарӑс уйӑхӗн 17-мӗшӗнче 19 сехет ҫурӑра эфира тухать. Унччен вара хӑйне евӗр пултарулӑхпа палӑрнӑ шкул ҫинчен каласа кӑтартас кӑмӑл пур. Чӑваш Ен тӗп хулинче чан ҫапакансен шкулӗ ултӑ ҫул тултарнине паллӑ турӗҫ. Ялта хӗрлӗ автан тухсан е пуху ирттермелле пулсан чан ҫапнӑ. Савӑнӑҫ пулсан та янранӑ вӑл. Паян вара ялти чиркӳсенче чан сасси сайра хутра илтӗнет. Ҫакӑ ҫапма пӗлекенсен хисепӗ чакнипе те ҫыхӑннӑ. Чан сассине пӗтме парас мар тесе Илья Михайлов 2016 ҫулта чан ҫапакансен шкулне йӗркеленӗ. Йошкар-Ола хулинче ӑсталӑхне туптанӑ вӑл. Чан ҫапма вӗренме кашни ҫын пултарать, пӗлтерет вӗрентекен. Ку ӗҫре алӑсемпе урасемпе уйрӑммӑн ӗҫлеме пӗлни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Чылай чухне темиҫе чана пӗр вӑхӑтра ҫапма тивет. Чан ӑслӑлӑхне, шӑнкӑрав уставне те вӗрентеҫҫӗ кунта. Вӗренме килекенсем пӗрремӗш кунранах чан ҫапма пуҫлаҫҫӗ. Анчах кунне пӗр сехетрен ытла вӗренме юрамасть. Хӑлха илтми пулать. Александр Ильин чӳк уйӑхӗнче чан ҫапакансен ӑсталӑх лаҫҫинче пулнӑ. Тепӗр уйӑхран чан ҫапма вӗренме шкула килнӗ. Мана питӗ килӗшет вӑл. Чан ҫапнине паҫӑранпах юрататӑп. Мӗншӗн тесессӗн вӑл питӗ асамлӑ, питӗ хитре сас. Вӑл ҫынна сыватать. Ултӑ ҫулта 15 чан ҫапакан вӗренсе тухнӑ. Ҫак кӑтарту пӑшӑрхантарать те Илья Михайлова. Ачасене илӗртес тӗллевпе чиркӳре ҫеҫ мар, тӗрлӗ вырӑнта ӑсталӑх лаҫҫисем ирттереҫҫӗ. Шкултан вӗренсе тухакансем чиркӳ кӗввине ҫеҫ мар, калӑпӑр, Мендельсон кӗввине те чан ҫапса выляма пултараҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Богдан Адойников, Андрей Шоклев. Тӑван чӗлхене упрасси, аталантарса пырасси пиртен кашнинченех килет. Ун пирки эпир тӑтӑшах калаҫатпӑр. Калаҫни кӑна та мар, ӗҫне те тӑватпӑр темелле. Шкулсенче нумай сахал-и тӑван чӗлхе урокӗсем пур. Эпир акӑ чӑвашла телерадиокӑларӑмсем хатӗрлетпӗр, чӑваш пичечӗ те пур. Анчах ҫитӗнекен ӑру ашшӗ-амӑш чӗлхине ӑша хывса ӳстӗр тесен ку кӑна ҫителӗксӗр. Хальхи саманара аслисем те, кӗҫӗннисем те интернет уҫлӑхӗнче ытларах вӑхӑт ирттернине кура тӗнче тетелне те чӑваш чӗлхипе калаҫма вӗрентмелле. Шел пулин те, ку тӗлӗшпе кӳршӗллӗ хӑш-пӗр регионсенчи пек патшалӑх шайӗнчи ятарлӑ программа та ҫук-ха пирӗн. Чӑваш чунлӑ хастарсем алӑ усса ларманни вара савӑнтарать. Акӑ пӗр 15 ҫул каялла интернет уҫлӑхӗнче вӗсем чӑваш халӑх сайчӗ йӗркеленӗччӗ. Каярах электронлӑ сӑмахсар словарь ӗҫлесе кайрӗ. Тӗнче тетелӗнчи тепӗр ҫӗнӗлӗх – электронлӑ тӑлмач. Унӑн пархатарне пӗлес тесе ҫак кунсенче эпир ӑна йӗркеленӗ маттурсемпе тӗл пултӑмӑр. Сӑмахсарсен сайчӗ вӑл куҫарнӑ чухне пӗр вариант кӑна сӗнмест, тӗрлӗ вариантсене те кӑтартать. Ку сӑмах мӗнле куҫма пулать, ӑна мӗнле усӑ курма пулать тата ытти те. Яндекс тӑлмач вара, Яндекс куҫаруҫӑ, вӑл куҫарнӑ чухне пӗр варианта кӑна сӗнет. Калӑпӑр, я знаю чувашский тенине вӑл эпӗ чӑвашла пӗлетӗп тесе куҫарать. Николай Плотников Аҫтахар интернетри темиҫе чӑваш сайтне йӗркелесе тытса пыраканӗ. Яндекс Тӑлмач унччен ҫӗре яхӑн чӗлхене пӗлсе ҫитнӗ. Раҫҫейре чи анлӑ сарӑлнӑ сарӑм чӑвашла пӗлменни кӳрентернӗ те, тарӑхтарнӑ та Аҫтахара. Пирӗн чӗлхемӗр ыттисенчен мӗнпе кая вара? 3 ҫул каялла ӗмӗтленнӗ вӑл интернетри тӑлмачӑ пирки. Вара чӑваш чӗлхин куҫару ҫӳпҫине пухма пуҫланӑ. Анчах та кунта ахаль словарьсенчи евӗр сӑмах пуххине кӑна вырнаҫтарни ҫителӗксӗр. Компьютера уйрӑм сӑмаха кӑна мар, предложенисемпе пысӑк текстсене тӗрӗс куҫарма вӗрентес тесен электронлӑ машинӑн ӑс-тӑнне ҫӗршер пин тӗслӗх вырнаҫтармалла иккен. Хальлӗхе унта 250 пин вариант пур. Вӗсем чӑвашла тата вырӑсла мӑшӑр предложенисем. Тӑлмач пысӑк пахалӑхпа ӗҫлетӗр тесен вӗсем 1 миллиона яхӑн пулмалла, теҫҫӗ специалистсем. Паллах, пӗччен тӑваяс ӗҫ мар ку. Николай Плотникова Чӑваш Республикин наци библиотекин ӗҫченӗсем нумай пулӑшнӑ. Вулавӑшра унччен те икӗ чӗлхеллӗ хайлавсен танлаштаруллӑ тексчӗсене пухса электронлӑ библиотекӑна кӗртнӗ пулнӑ, тӗнче уҫлӑхӗнчи тетелсенче вырнаҫтарнӑ. Интернетри тӑлмача ҫакӑ калама ҫук пысӑк пулӑшу панӑ. Каласа хӑварас килет, наци библиотекин электронлӑ библиотеки паян 30 000 ытла хайлавран тӑрать. Ҫавна май унта тӗрлӗ халӑхсен чӑвашла куҫарнӑ хайлавӗсемпе паллашма пулать. Унта Пушкинӑн, Лермонтовӑн, ытти чӗлхесенчен куҫарнӑ хайлавсем, икӗ чӗлхеллисем те пур. Ҫавна май тархасшӑн усӑ курӑр, паллашӑр, тӗпчӗр. Куҫару тулли те йӑнӑшсемсӗр пултӑр тесен тӑлмачӑн ӑсӗнче текстсемпе танах чӗлхе саккунӗсем, ҫырулӑх йӗрки, орфографи, пунктуаци пулмалла. Тата сӑмахсен пулӑмне, вӗсен ҫыхӑнӑвне, тӗрлӗ чухне усӑ куракан пӗлтерӗшне темиҫе вариантран суйласа илме пӗлмелле. Унсӑрӑн вӑл тӗрӗс те хӑвӑрт ӗҫлеймӗ. Электронлӑ тӑлмачӑн пултарулӑхне хаклама эпир ӑсчахсене ыйтрӑмӑр. Кирек мӗнле ӗҫтен те пуҫламӑшӗнче яланах вӑл кӑлтӑксемсӗр пулмасть. Тата кунта кашни чӗлхесем те пирӗн вырӑс чӗлхипе кунта ытти чӗлхе куҫарсассӑн урӑхла тытӑмлӑ чӗлхе те. Вырӑн йӗркипе улшӑнса тӑраҫ сӑмахсем. Тытӑмӗ унта е пӗлтерӗшӗ питӗ нумай чӑваш чӗлхинче омонимийӗ пин нумай пӗлтерӗшӗ питӗ сарӑлнӑ. Ку тӗкӗмӗлле паллама, анчах та предложенине ӑнланма, текста ӑнланма вӑл нимте чӑрмантармасть. Кун пек тӑлмачӑ курттӑмӑнах пысӑк текстсене куҫарма пултараканни пулман. Вырӑсларан чӑвашла шутсӑр лайӑх куҫарать, чӑвашларан вырӑсла кӑштах кӑлтӑксем пур, апла пулсан та эпир ытларах усӑ курсассӑн, йӑнӑшсене палӑртса пырсассӑн вӑл, паллах, лайӑхрах ӗҫлеме пуҫлӗ. Тӑлмача пӗрле тӗрӗслес тесе эпир Нарспи поэмӑри 4 йӗркене куҫарма шутларӑмӑр. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче хӗвел пӑхрӗ ӑшӑтса, Силпи чӑваш ялӗнче юр ирӗлчӗ васкаса. Кунта куҫарса пачӗ ӗнтӗ. В конце пустынного месяца загоралось солнце, Сильби в чувашской деревне снег взял. Куна ӗнтӗ халь ӑнланмалла, хасӑн халь ӗнтӗ кун пек кулӑшла пулса тухать ӗнтӗ. Анчах та хальлӗхе хапран ӗнтӗ сӑвӑра унта сӑмах тытӑмӗ те урӑхла. Унта рифмӑна тумалла та сӑмахсене вырӑнпа куҫараҫ, тӗрлӗ сӑмахӑн тӗрлӗ кӳлеписемпе усӑ кураҫҫӗ. Электронлӑ куҫаруҫӑ хальлӗхе сӑвӑсемпе ытлах туслӑ мар-мӗн. Прозӑлла ҫырнӑ текстсене вара аванах чухлать. Ҫавӑнпа унпа усӑ куракансем паянах йышлӑ. Ҫав шутра манӑн ӗҫтешсем те. Кунта ҫӑмӑллӑнах мӗн кирлине ҫыратӑн та вырӑсларан чӑвашла куҫарса парать. Паллах, официаллӑ сӑмахсем унта ҫукрах, ҫителӗксӗр ӗнтӗ. Ҫапах та шикленнӗ чухне, иккӗленнӗ чухне ҫак интернетри сайтсемпе усӑ курма тӑрӑшатпӑр. Пире пулӑшу кӳреҫҫӗ вӗсем тесе калама пултаратӑп. Кунта курма пулать ӗнтӗ предложенисене пӗтӗмӗшле куҫарма пулать. Енчен те пирӗн малтан пӗр сӑмаха ҫеҫ шыраса лармалла пулнӑ пулсассӑн, халӗ эпир предложенисене калӑпӑшлӑ куҫарма пултаратпӑр. Шухӑш тӗшши те сыхланса юлать ман шутпа. Предложени тытӑмӗ те тӗрӗс куҫарӑнать тесе шутлатӑп. Пирӗншӗн питӗ лайӑх, пӗлтерӗшлӗ япала. Мӗнле калас, словарьсем листисене уҫса пӑхса ларса вӑхӑта заямастпӑр, сӑмахне кирлине кӗртетпӗр те пире часах куҫарса парать. Ытларах эпӗ словарьсене шанатӑп, словарьсемпе усӑ куратӑп. Акӑ, сӑмахран, вырӑсла-чӑвашла словарь икӗ томран тӑрать, вӗсемпе усӑ куратӑп. Тата чӑвашла-вырӑсла словарь, ҫавсемпе усӑ куратӑп. Ҫавӑн пекех тата чӑн тенӗн вырӑсла-чӑвашла сӑмахлӑхӗ интернетра шырамасть. Аслӑрах ӗҫтешсем хут ҫинче ҫырнӑ сӑмах шанчӑклӑрах тесе шутлаҫҫӗ. Тен, хальлӗхе интернетри тӑлмачӑн чӗлхи якалсах ҫитменнипе те пуль. Анчах электронлӑ куҫаруҫӑн малашлӑхӗ пысӑк пуласси пачах та иккӗлентермест. Тӑлмача пурнӑҫ паракансем вӑл республика тулашӗнче пурӑнакансемшӗн пушшех те пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртаҫҫӗ. Вӑл кӑна та мар. Тепӗр ун лайӑх енӗ вӑл, ман шутпа, эпир хамӑр чӑваш культурине ытти тӗнчене ҫитерме пултаратпӑр. Ҫавӑн пекех эпир хамӑр чӑвашсем ытти культурӑсем урлӑ мар, пӗтӗм тӗнче культурине тӳремӗн илме пултаратпӑр, паллашма пултаратпӑр. Калӑпӑр, акӑлчанларан тӳрех чӑвашла куҫарма, сӑмах май, китай чӗлхинчен те чӑвашла куҫарма пулать. Ҫапла, интернетри куҫаруҫӑ чӑвашларан вырӑсла кӑна мар, тӳрремӗнех 97 чӗлхене куҫарма пултарать. Тӑлмач ӗҫӗнчи ӑстасем хальлӗхе унӑн пултарулӑхне 24 балл лартса хакланӑ. Тӗнче шайӗнче шанчӑклӑ ӗҫлеме вара 75 балл кирлӗ иккен. Каларӑмӑр ӗнтӗ, куҫаруҫӑ ӗҫне лайӑхлатма пиртен кашниех пулӑшма пултарать. Тӑлмачпа усӑ курса кӑна мар, унта асӑрханӑ йӑнӑшсене юсаса та. Интернетри тӑлмач ӗҫне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та хакларӗ. Хӑй шухӑшне палӑртса вӑл ҫӗнӗ проект уйрӑмах ҫамрӑксене тӑван чӗлхепе ытларах усӑ курма пулӑшасса шаннине пӗлтерчӗ. Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул тултарнӑ умӗн республикӑра пурӑнакансемшӗн те, аякри тӑвансемшӗн те хӑйне евӗр парне пулнине каларӗ, пархатарлӑ ӗҫ тӑвакансене тав турӗ. Чӑваш халӑхӗн авалхи ҫырулӑх палӑкӗсене шыраса тупаканӗ, тишкерекенӗ тата вӗсене халӑх патне ҫитерекенӗ. Алексей Трофимов ӑсчах 85 ҫул тултарчӗ. Ҫак ятпа Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче наука конференцийӗ пулчӗ. Чӑваш тӗррин музейӗнче вара курав уҫрӗҫ. Ӑслӑлӑха халалланӑ пурнӑҫ. Ҫапла ят панӑ Алексей Трофимова хисеплесе йӗркеленӗ курава. 50 ҫул ытла вӑл Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче ӗҫлет. Кӗҫӗн ӗҫченрен пуҫласа институт ертӳҫине ҫитнӗ. Вӑл ҫуралса ӳснӗ тӑрӑхри вырӑнсене те кӑтартма тӑрӑшрӑмӑр кӑштах. Вӑл малтан Аксу районӗнчи шкулта ӗҫленӗ, черченипе рисовани вӗрентнӗ. Вӑл тапхӑртах вӑл хӑйне тӗпчевҫӗ пек те кӑтартнӑ. Ун чухнех ӗнтӗ Чӑваш Республикинчен пырса ҫӳренӗ ӑслӑлӑх сотрудникӗсем, сӑмахран, унпа тӗл пулнӑ, калаҫнӑ, пӗрле ӳкнӗ сӑнӳкерчӗк те пирӗн экспозицине кӗчӗ халӗ. Курава Алексей Трофимовӑн архивӗнчи сӑнӳкерчӗксене, ӗҫ хучӗсене те тӑратнӑ. Экспонатсен ытларах пайӗ, паллах, институтра ӗҫленӗ вӑхӑта сӑнлать. Алексей Александрович чӑваш халӑхӗн историпе этнографине, археологипе фольклорне, тӗнне тата ытти енӗсене тӗпчесе сумлӑ кӗнекесем кӑларнӑ. Пурӗ 200 ытла ӑслӑлӑх ӗҫӗ ҫырнӑ. Вӑл шутра 18 монографи. Ҫак кӗнекесене тӗнчере те питӗ ырӑ хак панӑ. Ахальтен мар ӗнтӗ Зураб Теветкел ертсе пыракан академинче вӑл хисеплӗ членӗ пулса тӑрать. Ун пек ҫынсен шучӗ питӗ сахал. Чӑвашра кӑна мар, чӑвашра вӑл пӗрре, тата ӗнтӗ Раҫҫейра та. Ҫавӑнпа та ҫамрӑк ӑрушӑн, ҫамрӑк тӗпчевҫӗсемшӗн, паллах, ҫырмалли, ӗҫлемелли нумай. Ҫамрӑк ӑсчахсене хатӗрлес ӗҫре те Алексей Трофимовӑн тӳпи пысӑк. Вӑл пулӑшнипе 5 кандидат ӗҫӗ хӳтӗленнӗ. Алексей Александровича пурте пысӑк паллӑ ученый пек, искусствовед пек пӗлеҫҫӗ. Анчах та вӑл тата питӗ вӑйлӑ педагог, питӗ вӑйлӑ вӗрентекенӗ. Пӗрле эпир диссертаци ҫырнӑ. Алексей Александрович мана наукӑна, искусствӑна тӗпчевлеме кӑна ҫеҫ мар, вӑл искусство философине ӑнланма, курма вӗрентнӗ. Ӑслӑлӑх ӗҫне кӑна мар, общество пурнӑҫне те хастар хутшӑнать Алексей Трофимов. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл Тутар Республикинчен тухнӑ чӑвашсен Шупашкарти ентешлӗхне ертсе пынӑ. Аксу шкулӗнче ҫӗнӗ вӑхӑтрах Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ салтаксене халалласа палӑк лартнӑ вӑл. Шупашкарти Бичурин палӑкӗн автор-архитекторӗ те, анне палӑкӗн консультанчӗ те вӑлах пулнӑ. Ӳнер тӗнчи мӗнпе тыткӑнланине ыйтсан шухӑша кайрӗ Алексей Александрович. Чи хӑватлӑ япали вӑл атте-анне пулнӑ мӗне тӗнчене кӗнӗ чухне. Вӗсем анне кунта пур тӗрлетчӗ, атте хӑйне евӗрлӗ мӗн пулнӑ, халӑх ӑсти пулнӑ. Амӑшӗн сӗчӗпе илнӗ юратӑва Алексей Трофимов тӗпчесе ӑслӑлӑха кӑларать. Вӑл хывнӑ никӗс ҫамрӑк ӑсчахсене малалла ҫул кӑтартса пырӗ. Чӑваш автономине йӗркеленӗренпе кӑҫал пӗр ӗмӗр ҫитет. Ҫак пулӑма халалланӑ ҫӗр ҫулхи марафон фестиваль районтан района ҫӳрет. Хальхинче Патӑрьел районӗнче пулчӗ уяв. Ҫавра ҫула халалланӑ марафон Улатӑр хулинче пуҫланнӑ. Марафон символӗ Шӑмӑршӑ районӗнчен Патӑрьел районне куҫрӗ. Ҫитес ҫул пысӑк уявсемпе асра юлмалла. Юрӑ-ташӑсӑр пуҫне тӑван халӑх историйӗпе, республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ паллӑ ҫынсемпе паллаштаракан тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ та иртӗ. Кун пек концертсем, кун пек тӗлпулусем пулаҫҫӗ кашни районта. Юлашкинчен эпир 24-мӗш июньте Хӗрлӗ Чутайра ирттеретпӗр ку уява. Уявра ветерансене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнипе ятарласа кӑларнӑ медальсемпе чысларӗҫ. Чӑваш Республикин информаци политикин министрӗ те шкулта вӗреннӗ чухне шкул хаҫатӗнче пичетленнӗ иккен. Кун пирки унран ҫамрӑк журналистсем «Школа пресс-конкурсра» ыйтса пӗлчӗҫ. 14-мӗш хут иртекен шкул хаҫачӗсен конкурсӗ ҫулсерен сарӑлсах пырать. Черетлӗ тӗлпулуран Надежда Яковлева хыпарлать. Кӑҫал конкурса Чӑваш Ен, Тутарстан, Саратов, Пермь, Удмурт ачисем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Шкулсенчи журналистсемпе танах ҫамрӑксен пресс-клубӗсем те, аслӑ шкулсемпе училищӗсем те хӑйсен ӗҫӗсене тӑратаҫҫӗ. Программа та ҫулсерен анлӑланса пырать. Республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ертӳҫисемпе журналистсем ҫырма, хаҫат калӑплама ҫеҫ мар, видеокӑларӑмсем ӳкерме те вӗрентрӗҫ. Жюри конкурса килекен ӗҫсен пахалӑхӗ ӳснине те палӑртать. Уйрӑмах калӑплав енӗпе. Республикӑри ялсенчи хаҫатсем пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ ку енӗпе. Экологи, лидер енӗсене аталантарасси, экзаменсене хатӗрленесси, наркотиксемпе снюссенчен сыхланасси. Ачасене кӑсӑклантаракан ыйтусем шкул хаҫачӗсенче вырӑн тупаҫҫӗ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗрне вӗсем кунта иртнӗ мастер-классенче уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ. Калӑпӑр, ҫӗр ҫинче роботсем нумайланса кайсан ҫынсем мӗн ӗҫлени кӑсӑклантарчӗ ҫамрӑк корреспондентсенчен пӗрне. Ҫын ӑс-тӑнне, ӑсталӑхне нихӑҫан та компьютер улӑштараймӗ. Пирӗн профессире вара тишкерме пӗлни чи паха ен, палӑртрӗҫ аслӑ ӗҫтешӗсем. Паян журналистӑн ӳкерме те, ҫырма та пӗлмелле. Информаци тытӑмӗнчи улшӑнусене республикӑри журналистсем шкул хаҫачӗсен редколлегийӗсемпе сӳтсе яврӗҫ. Вӗсем пӗр чӗлхепе калаҫма пултараҫҫӗ. Пурин те пӗр тӗллев-ҫке – вулакан тата куракан йышне хушасси, сӑмах витӗмне ӳстересси. Кӗҫнерникун пӗтӗм тӗнчере радио кунне паллӑ турӗҫ. Наци телерадиокомпанийӗн кун-ҫулӗ те радиохыпарлавран пуҫланнӑ. Наци радиовӗнче тӑван радиора тӑрӑшакансем кулленех итлекенсене ҫӗнӗ хыпарсемпе паллаштараҫҫӗ, илемлӗ юрӑсемпе савӑнтараҫҫӗ, кӑсӑклӑ кӑларӑмсем хатӗрлеҫҫӗ. Уяв кунӗнче эпир ӗҫтешсем патӗнче пултӑмӑр. Ирхи салам кӑларӑмра ирхи хӑна аса илтеретпӗр. Пирӗн патра хӑнара паян туссем юрӑҫ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Сергей Павлов. Чылай ыйту пирӗн пата радио итлекенсем яланхилле хӑсатаҫҫӗ. Ҫав тери хастар вӗсем. Чылайӑшӗнпе паллашрӑмӑр. Хуллен майӗпен эпир пӗтӗмлетӳ те тӑватпӑр пулӗ. Кашни ир ирхи салам кӑларӑмра вӗсен хаваслӑ сасси янӑрать. Хӑйсен ӗҫне чунтан юратса пурнӑҫлани ытти ҫынсене савӑнтарма, хавхалантарма хистет те радиора тӑрӑшакансене. Кашни кун тӳрӗ эфирта ӗҫленине итлекенсем те хӑнӑхса ҫитнӗ ӗнтӗ. Кулленех шӑнкӑравсем, социаллӑ тетелте ҫырусем вӗҫсе килеҫҫӗ. Пӗрисем хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусемпе васкаҫҫӗ, эфира килнӗ хӑнана тишкерме, ун пирки нумайрах пӗлме ӑнтӑлаҫҫӗ. Теприсем вара юратнӑ ҫыннисем патне хӗрӳллӗ салам, ӑшӑ сӑмахсем ҫитерме васкаҫҫӗ. Ир-ирех халӑха вӑрататӑп, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме тӑрӑшатӑп, илемлӗ юрӑпа савӑнтаратпӑр вӗсене. Радиоитлекенсем пирӗн ҫав тери хастар, ҫав тери савӑнатӑп эпӗ паянхи уявшӑн. Пӗтӗм тӗнче паян радио кунне паллӑ тӑвать. Эпир те ӗҫтешсемпе паллӑ тӑвӑпӑр пулӗ-ха паян пухӑнса. Ҫавӑнпа та ӗҫтешсене те саламлатӑп, пирӗн радио итлекенсене те пурне те радио уявӗпе. Нумай пулмасть ҫеҫ тӑван радио кӑларӑмӗсемпе тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта тата юнашар районсенче пурӑнакан радиоитлекенсем ҫеҫ паллашма пултаратчӗҫ. Паян вара кашни районпа хулана ҫитеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫанталӑк пирки пӗлес е Чӑваш Енри ҫӗнӗ те пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе паллашас текенсем радиоприемника пачах сӳнтермеҫҫӗ. Чӑваш наци радиовӗ те республикӑри кашни ял-хуларах калаҫать. Радио ҫӗклекен ыйтусем Чӑваш Енпе ҫеҫ мар, аякри йӑхташӑмӑрсемпе те ҫыхӑннӑ. Журналистсем вӗсем патне те тухса ҫӳреҫҫӗ. Паян радио пурнӑҫ таппипе тан утать. Пӗр вырӑнта чарӑнса тӑрасшӑн мар унта тӑрӑшакансем. Радио итлекенсене малашне те ҫӗнӗ кӑларӑмсемпе тӗлӗнтерме шантараҫҫӗ кунти хастарсем. Ҫапла майпа радио пирӗн пурнӑҫа ҫӑмӑллатать, ӑна витӗм те кӳрет. Черетлӗ уяв вара унӑн пӗлтерӗшне тепӗр хут палӑртакан пулӑм пулса тӑрать. Хӗллехи спорт тӗсӗсем чылай ҫынна илӗртеҫҫӗ. Йӗлтӗрпе ярӑнни сывлӑха ҫирӗплетет, вӑхӑта усӑллӑ ирттерме май парать. Спортсменсем те хӗллехи тапхӑрта пушӑ лармаҫҫӗ, ӑсталӑхне туптаҫҫӗ, тӗрлӗ ӑмӑртусенче вӑй виҫеҫҫӗ. Биатлон ҫак спорт уявӗ чылай ҫынна пӗрлештерчӗ. Хӑвӑртлӑх, вӑй-хал, чӑтӑмлӑх ҫак енсем ӑмӑртура чи кирлӗ енсем пулчӗҫ. Йӗлтӗрпе ӑста чупса винтовкӑран тӗл перессинче ҫамрӑк спортсменсем тупӑшрӗҫ. Биатлон Чӑваш Республикинче анлӑ сарӑлнӑ спорт тӗсӗ мар пулин те, яш-кӗрӗм шкул ачисем унпа туслашма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Йӗлтӗрпе ярӑнасси айккинчен пӑхсан ҫеҫ ансат. Кунта вара чӑтӑмлӑх, ҫирӗплӗх, малта пулас туйӑм ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Вара тин йывӑр трассӑна парӑнтарса хастаррисен шутӗнче пулайӑн. Унсӑр пуҫне биатлон перекен йӗлтӗрҫӗсен куҫ ҫивӗчлӗхне, вӑр-варлӑхне тӗрӗслет. Яшсемпе танах хӗрсем те ӑмӑртӑва тухаҫҫӗ. Паян хӗвеллӗ кун, ҫанталӑк питӗ лайӑх. Биатлон валли ҫил ҫуккӑ, условисем лайӑх, питӗ хавас. Пӗтӗмӗшле чемпионата 36 спортсмен хутшӑнчӗ. Республикӑн тӗрлӗ районӗсенчен ҫитнӗ хастарсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартнисӗр пуҫне ҫамрӑксем спортпа туслине тепӗр хутчен ҫирӗплетрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Рифат Фаткулин, Павел Ритков. Канмалли кунсене аван ирттерме сунса тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.